Und was baue mer da? Ein Behelfsgerüst. Dät ich moine. Pass uff. Wenn ich das so mach. Geht das? Und dann müsst das voll sei. Theoretisch. Wenn's unten grad nicht außerläuft. Läuft immer noch? Bescheuert oder was? Ja gut, wahrscheinlich, weil unten Unfahrt is. Pass uff. Wasser futsch, gell? Ja, da muss ma a bissel rumexperimentieren. Bau ich da mal zu. Okay, Leit. Versuch Nummer 3. Es läuft immer noch. Eigentlich müsst's Start steh geh. So wie da. Die blöde Suppen. Ja, Buam, mag nix. Zumindest nicht so, wie ich mir vorstell. Ja, und? Geht immer weg. Ja, pass auf. Jetzt, wenn ich das so mach, dann wird's sehr umständlich. Aha, seht das? Jetzt hätt ich's. Eben, gell? Genau so soll's ausschauen. Das Blöde is grad, ich will jetzt zwo tief haben. Mann. Was tun mer dann do? Was is, wenn ich das tu? Jetzt, wenn ich das unten aufgrab, was is dann dann? Dann lauft die Supp unten aus, gell? Logischerweise. Scheiße, wir bauen wieder zu. Oder bau. Ja, ein totaler Schlamassel, gell? Und wo is die Unne? Aber bin ich bescheuert? Ja gut, auf jeden Fall funktioniert es so, gell? Aha. Pass auf, das heißt jetzt, Scheiße, das dauert ewig. Wenn ich mit der Taktik zubau. Das heißt, ich muss jetzt hinterher wieder unten rausgraben gehen. Scheiße. Jetzt stellt sich mir grad die nächste Frage. Kann ich das verbinden, wenn ich das rausgrab? Was is denn dann? Aha. Ja gut, die Taktik geht auf, gell? Aber mühselig. Aber im Grunde bleibt da nix anderes übrig, tät ich sagen. Wobei. Ja, schun weg da. Du so mehr. Aha, bleibt das so schön. Ja gut, das grab ich später wieder aus. Damit es zwar tief is. Da läuft's. Aha. Das macht das auch mit Absicht, gell? Ja, Mann. Es nimmt langsam Form. Es will grad ewig dauern. Das schreit wieder fast nach einer Zeitrafferfolge. Bis das voll is. Pass auf. Die is eh bloß weg, gell? Wart einmal, ich probier's nochmal. Vielleicht haut's mir doch hin. Also, dann hab ich den Schlamassel mit dem Außergraben. Normalerweise müsst es funktionieren, gell? Hätt ich gemeint. Ja, ja, aber nicht ganz. Und da rum. Da läuft die Suppe schön. Ja, ja, es muss unten voll sein, gell? Blöderweise. Erledigt. Ich glaab, do misst ich fast so mache, gell? Weil des grad unten tief is. Scheiße, des gfallt mir gar net. Ich mein, do hinten geht ganz schön tief runner, schön. Wobei, des war net so tragisch. Aber die Taktik heißt, Moment. Do geht des Wasser hin. Ja, was is do los? Eine Meerschweinchen-Invasion. Pass auf. Wassermarsch. Wenn ich jeden zweiten mache, langt des aa.